Słońce? Gdzie? Co się stało? Chmury? Nie mają normalnego koloru. I gdzie ja? To nie mój świat! Śnieg? Czemu te chmury mają inny kolor? I powietrze! Coś robi mi... Kurczatki? Muszę tam dojść. Co? Kolczatki? I znak zakażenie? Coś tu jest nie tak. Bo nie jestem tu mile widziany. Po czym to ja mam? Dom. Przypuszczam, że rozwalone. To powietrze zatruwa mi chyba płuca. Nieważne. Rozwalony dom? O co chodzi? Drzwi otwarte. Wygląda mi na opuszczony. O Boże! Czy to była głowa? Dwie. O fuck. Nie wiem, o co tu chodzi. O, nie mogę się patrzeć. Skrzynka. Lepiej zamknę te drzwi. Może się czaić zaraza. Dobra, co tu jest? Kamienny toporek, apteczka, butelka z wodą, obcęgi, chem komputerowo-technologiczny, krótkofalówka, butelka z wodą, chleb, zupa w puszce, chem przeciwzakażeniowy, napierśnik, buty, rurka, strzała, kusza, pieczona jaszczurka, zupa w puszce. O matko, to chyba jakieś Armagedon. Nie jestem tam, gdzie trzeba. Jestem gdzieś na jakimś świecie, w którym nie układa się zbyt dobrze. Tylko jest koniec. Koniec. Muszę jakoś przetrwać. To już nie jest zwykły survival. To jest koniec. To nie jest to, co kiedyś. Do czego ten świat doprowadził? Musiałbym odbudować ten dom. Dobra. Może weźmy na początku ten strój. Potrzebuję go. Od razu lepiej. Co tu jeszcze mamy? Kamienny toporek, rurka. I żywność. Wszystko to mogę zachować.
to początek.